Sajwkni kwpal. Lockdown ni jorao Tripura haste kwplwng dal bidal thwngrwng bodolrokno kwrwirokno chubamani chwng nukha. Phiyaba aswk chubamani nuk phano tamo jani hai bwkhao khwlaiwi nugo. Phiyaba Tripuri khorangni tinini mangpilio kasawi phaimani je mangpili, abono nugwi belaino kha srangwi phaio. Bwkha bai ma uansugo, ao chubamani obono soi chubamani hai khwlaiwi ma tongo. O kokno phiyaba thwngrwng bodol thwngwi tongnai borokrok political bai khwlaiwi pali sulwi nai mano. Phiyaba kha nangmani kokno khe sayawi bobte khe tongwi mannai. Chwng lukurokno chubamani chwng nugo. School wngthwng, nokhla wngthwng, lama kinar kinar bachawi sanitizer bago, mairung bago, mui bago, obte hai khwlaiwi nugo. Aro uansui naikha khe kaisa nugo, abo tamo je nanai bo kwbwi kwbwino de, boni nogo rondogo mai kwrwi de wngkha na? Ao wngwi mano kwrwi phano, phiyaba bebak ni le kwrwi wngnani obole kunu kok ya hai khe ma tongo. Ao phiyaba masa masa naitugwi kwrwi sok rokno rwmani hinkhe bwkha phiyogwi chubamani hai khwlaiwi ma tongo. Phaidi abte hai khwlaino Tripuri khorangni mangpilio kasai phaijak 26 Asrambari nukhung chuksukya khoroksa bukhukno chubachu khwlaimani. Abono thangwi chubakha Tipra Mothani adongrok. Phaidi hinkhe chwng nai nailiyano, norok nai tongo Tripuri khorang. Ayang nar thaya chani kisa habwi tongna nang bagwi. Nok thai kaisa, nok kaisa ta. Nok khungsa mana nango ta? Latrine bai nok khungsa mana nango. Biyang naro thaya sani? Ta. Oh, oh, ati ta. Ati ta. Khowai Champahawar Tulasikor block bai khopjak Poschim Champasora 3 nong ward ni Bolen Debbarma thwijak tei bihik Lohomaya Debbarma no chubana bagwi ma phaikha bini sak sarwi chaya wngma bai. Bo belai no chaya wngwi 1-1.5 mas doriya bisna o kwlai tongkha. Khubino nukhung choliya ni poribar. Hingke aboni bagwi chwng Tipra Mothani wngwi chubana phaikha ta. Tei tini khe chuba laikha. Tini BPL card hinwi khnakha bini, swkang sorkar rogo, government rogo nok rok rijak ya, obono twi norokni kunu uansukmung da tong? Hambai, chini media person no ang thaisa sanai, ang hingkha khe ani bumung Trijit Debbarma, Asrambari Halhalni Tipra Mothani khoroksa adong. Chwng tini khnakha chini o West Champasorani 3 number ward ni khoroksa chini bukhukjwk, bini bwsai hingkhe late Bolendra Debbarma, tei bihikni bumung hingkha khe Lohomaya. Chwng bini kokrok khnaui tini bono chukjakya, tei bini sak sorirok hamya hinwi chwng phaijakha chini Tipra Mothani wngwi, chwng naimani belai khe bini nok nukhung hamya, tei bini sakbo hamya. Aboni bagwi chwng chini kha, chwng bono khairokma tei chubana muchungma bagwi chwng phailajakha tini bini nogo. Oro phai nukmani chwng abo haino nukha, bini nokbo hamya, bini sak sorirbo hamya. Aboni bagwi chwng tini bono kisa mairum 50 kg tei dal, alu, soyabin, saban rok chwng aborok hairok chwng bono kisa chuba phaikha. Aboni bagwi chwng belai khe chwng sak saichung, tamhinai chini bwkharok srangkha. Chwng bono chuba mamani bisingtwi. Tei chwng abono chwng chesta khainai, bini sak sori hamyano chwng teibo kaham khe bono treatment rok khaimana bagwi chwng bwskango chwng chaitoklangnai. Tei chwng saimano oro phai nukha bini ration card bo BPL chwng nukha. Hwnkhe BPL wngman wngtwtwi borok swkang rogo, swkang government rok borokno kuno chubachu kuno riya kho chwng oro phai nukphaikha. Nok rok, latrine nok rok, abo hai rok kuno bo manman kwrwi kho. Haiphano chwng tabuk chwng chaitongnai, ponchayat rogo chwng jokhon tei jotono achuk bai khe khe chwng abono chwng chini oro tini chini phaimanjak chini 3 number ward ni chini member rok tongo, chwng abono borokno kobonai, chwng bwskang dino bono nok eba latrine rok chwng rinani bagwi chwng chaitongnai, aswkno hambai.